Ara mapoina thānlaga, Khokharum laa, number 61 chi sāda leilaga, local church wui pastor, Reverend Asak da candidate li thānda, kala ordained minister bingwui kachuilaga samphangkhuira. Hili rāshung kahaina Reverend Aping Khamrang, TBCA wui president na sāthanmira. Chi kupkahaiwui thili, TBCA wui finance secretary Reverend Ayona sakmai chitheimira. Chiwui thili ordain sāmipaira kaji hi, rimeikapta Phungyo Church wui eina, chiwui thili association, TBCA wui eina, ithumna khangla samphangra. Chi kupkahaiwui thili, candidate li azak kachithei hi local pastor na khuimira. Chi kupkahai makhonda candidate na awui testimony share sāmira. Testimony wui thili Bible pa kiphonda tuingashit, sokhami kala pangshap kachisin chi ithumwui ordain sāmi chi administrator na atam chi khuimihaora. Ordination wui ot kupkahaiwui thili local church choir na special member akha sāmira. Chiwui thili local wui eina kachithei leiakha chi atam khuimiranu, chi sākahaiwui thili arui ngathor ordination samphangngaiya. Kathara ordained minister na Lord Supper khuikālaga ithumwui meeting, arui khikha service ngathānkhavai sāra, arui ngathorwui ithumwui arui khikha Lord Supper hili kathara ordained minister na arui khikha administer sāmiki kaji Lord Supper hili program singda khaleibing vang khangachei kateokha leira. Arui athumwui tuishap ngachaili last mayonsi malung hi ot kasak leihai marāpaithura chieina chi Reverend Maya Ningshen sāda khangateiva program hi mangacheemara. Rilāk eina ngarānpinghai kasāna. Varivarana rilāk eina ngarānpinghai kasā, kala ana theikhuikahai Phungyowui ivānao Taimaya, arui ngathor Varivarawui pāngli horsanglaga ithum sokhami mira. Chieina ara choir na thānlaga Khokharum laali 61 chi thānmiranu, arama pastor na thānlaga laa sāmānda leipiranu. ngasotla khayāla khuikhangayiya Proho. Kazingramli nawui ning eina khavai thāda okathuili vairanu. Nawui kaphaningna, nawui angarān angayeina phāmei, ungshungmei. Phungyo Baptist Church, nana masolāk eina kapangkhuilaga, nawui vang yarkho kathāda patun mathuda, sheba sāda, Tangkhul Baptist Wungram, Tangkhul Baptist Vareshiwui shongzali ngaziplāk eina, wuiya khanuk shingāli kachingmilaga kazata, Manipur ahopawui Mother Church da ningpho samkaphanga church. Aja rāshungda nana church li ning mayanglāk eina sāvai, nana shichinei. Nali otram ngathakhavai, sheba sākhavai apong kachungkha khuirāmi. Church li nana aja rāshungda mavātlākla somi, chiwui vang ningshi. Aja arui ngathor atam hila, nawui rao Doctor Taimaya Preigahar, nali hamsanghaida, nawui vang otram ngathakhavai mirin shichinmida khaleili, mapung phālāk eina ministry zangpaikhavai ordain sāmikhavaiwui chāngyam saikora chi kupsangda, association wui kathānabing, kala ordained minister bing, church wui akhomana thānda, ngarānkahaiya ranli ithum arui ngathor ngaphangsakda ningshilāk hai. Ithumwui seihāva church mangli maningla, kha Tangkhulwui vang, nawui wungramwui vang, pangshap ngarum kasang atam khangasang sakmilu. Church hi maling mahommeida zatkhavaiwui mirin khangasang sakmilu. Nawui raoli kala shimkhurli, mirinli mangaphanglākrang kaji sokhami, manglāwui thao neokhami chi rāshungmikhavai kaji hi ithumwui seihāna. Rāsangkahai ithum katongala nawui pāng hosanghaoga. Haokaphok katang vāshungda na lumashanmilu. Jishu Khristawui ming singda kapona. Amen. Amen. Latluida marāngaluida. Khon ne kachichāwui atam chi pheowa khavai latluida ina kashida chitheimihaoga. Ara zakmai kachithei hi Reverend Ayona atam khuimihaolu, chi khuimishida arui, ara maron maron atam chi khuihaosa. Arui ngathor hi ringphālāk kahai, zimiksho kala atam, Phungyo Baptist Church wui yaonao, Reverend Doctor, sorry, Doctor Taimaya Lukui, Phungyo Baptist Church wui member, hithāda mayālāk eina ordain program singkakhavai, aja hili rāpamhaira, apreiva aton, ithum katongawui mathun eina salam hāngshida khuiluishitda lei. Ordination kaji hi saklāk kahaiya, ithumwui Vareshi lungli sakmeithui kaji akhana. Chieina ithumwui former Ordination Committee wui member bing hi, committee member bing hi aja kachithei haora, kathara rāhaora, chieina chi ina hunnakha chitheimiga. Arui ithumwui kachivali presiding officer sāmida khalei Reverend Jonah M Solo, ina ojāna thuma ningrāmi. Ishi ojā hi arui Paoreili pastor sāda khaleina, ishi ordination committee wui chairman na. Kala hina kacham kho, ojā nang cham ithum khangachei akha rāra, ara ana chairman sāni masāni khala ithum mangasankhuiranga. Kakhaneli Reverend Yangmaso Khariwo, ojā hili leida lei. Ojā hi ishiwui member na, Phalili pastor sāda lei. Kala Reverend Arthur Khamrang, a marārarthura. A marārarthura. A Tanruiwui einana, arui cham hi a pastor ngasāmda lei. Zingkum masāluishithaora. Kala khamateli Reverend Dr. W. Konghar, ala makāra thura, Imphal li pamhaoda, ala ithumwui kazama member na. Kaphangāli Reverend Soprang Machiri, ala marāra thura, aya meeting shoklaga angayā zanghaida shokli dichothaida, meeting la leihaoda. Katharukali Reverend Mayonsing Muinao. Ani leikhala da. Arui arui, tusāli ana pastor sāda lei, ishi committee lāka. Kala kashinili Reverend Theophilus Zimik, ishi MBC wui mission committee wui meeting akha leihaoda Dimapur zanghaida marāra thura, ishi mission secretary na. Chili Reverend Dr. Themsang Horam, achon thangcham favor sāhaira shokhai. Chieina chili kashok kazang kha leihaira, chili ishiwui ES leihaira, i leihaira, Reverend Dr. Mathotmi Usha, aving to ana mungzing sāpa, ana chili secretary lei, ana ishiwui administrator la sāmi pagomra, chili i leihaira. China kachamana chi. Ara katharaliya, nganingkahaibing chi manganingluimara, manganingrang chibing chi nganingli jinara. Khare number li kathara kapangkahai Reverend Chona M. Solo nganinghaira, Reverend Nganingkhui Rukui, na ashi ngam. Achon thangcham, Lungharli, pastor sāla zingkum makuta phangā, pastor ministry zanglaga khuishokhaina. Ara khuishokhaida, Ngainguli pastor sāphi, pastor katharna. Thāda inaonaolāk kahai fresh sālākda lei. Ali, thāda lecture kathā sāmisanghailaga holo thāda. Chi mathangli, Reverend Soprang Machiri, zangra marāra thura. Chiwui mathangli khamateli, Reverend Nathanael Khayi. Ojāna se, sing kam. Tangkhulli, pastor na mi mai kap ja na sā thura. Tuli dot le. Katomei Maramli. Pastor sālaga, tam kasānglaga zingkum thāda sālaga, atam thangcham, arui ishili Lungharli, ana pastor sāthuikahai. Chieina, ithumwui ara sākathei kathei senior tarākha zanghai ringphāda lei, Reverend Mayonsing Muinao, manganingsakluimara, zangpapamra, kala katharukali Reverend Dr. Ringphami Kengku. Ara katharana hi. Ana ara arui hi ojāna Shiruili pastor sāda lei. Khuva thingrok sāpai kha pastor hi sāda lei da hāngmihaoki. Kala Reverend K. Mayonmi Ramli. Kali lei kala. Okay. Ana Phumiwui eina arui arui Shokhaoli pastor sāda lei, ishi committee katharna. Mathangli Reverend Chaklei Kaping. Pungyo pastor. Ishiwui, ara ordination committee, ara khaling mang china hi. Chieina, kaphangā, kachiko eina kathā hi Reverend Dr. Mathotmi Usha, Reverend V. I. Yo, ini. Iniva Jishu marāranglei tung kazang ini. Ta chi, chithāda lei. Ta ringphālāka ordination kachihaikha. Sālāka, minute akha pheoka. Athumli paper kapi ngasakra, oral test la sāra, kala thesis kapilaga chiwui thili test la porikha la thāluira, awui ningchuk, ningngai, ningphun la yangra. Chithāda sālāka eina sālaga, hi arui kapang shokhai, sāshokhai mibing hina. Mipa hi church na recommend sāra, sāra sālala, mira sālala, hipa hi kathālākla kaji hi yangkhavai committee, ithumwui association na sālāk eina kahaina chi nathumli hāngngaina. Chieina ojā Taimiyali sālāk eina yanglaga, hi fit sāhaoda, hi kashunghaira, chithāda aja hi phālāk eina ordain sāmiki kaji hi hāngngaina. Ara, ithumwui pastor bing hi, I mean, avuvu ithum ordained minister bing hi kahāng yaorali. Ili Reverend Mingyao Zimik. Ojā kali leila. Arui Delhi pastor na, sāngkha ministry li zangkahai, ministry zingkum hangphangā kākahai, khararnao akhana, TBC. Okay. List li nguihaida, Athangwui kathar chi nomination, arui ishiwui ordination committee wui chi Ojā Saprangmo chi Reverend Ating Khamrang na sangkahaina, arui list li yonkahai, ili mikharai chi yonkahai jang. Chieina ojābingna singda mi. Teorek na sāna mo. Ishi president le. Teorek se kai ithum da sāra se da. Ithumna mayuram. Ishi committee li katharna zanghaora. Chieina arui ningkakahai chi manganingli khavai sāra. Reverend Ningdam Marja. Kali leikhala da. Arui Lanaili pastor sāda khaleina, Phungyaona sponsor sāda khaleina. Phungyaona tolop tarākha chaolai mong na kena mong. Chieina Reverend Anson W Shimray. Achon Dangcham, New Canaan wui eina pastor ngasāmlaga, ajakum hiya, thāda sabbatical leave thuihaoga da, zingkum pastor sāluihaora. Chieina Reverend Ngamrei Hungyo. Okay. Ili leida lei, ojā hi Theiwawui pastor na, hi aton se avāna hi. Dang, avānaona achang mathaida langsolai lei. Reverend Phungkang R Shimray. Okay. Chingdochewui pastor na, ishi khanuithotna, sātheilāk eina leida khaleina. Chieina Reverend Homingson. Dang ya? Okay. Ana Phungchamwui einana, arui Maichonli pastor sāda khaleina. Chieina Reverend Khaipam Khamrang. Ojāpam jiji. Arui TBCI li pastor sāda lei, khanuithotli, aruiva senior sanghaira, raikhemlāk kahaiya pastor akhana, Reverend Collins Ramsan. Okay, Sirarakhong pastor na, ithum arui hi, thāda pastor maholāk eina sāda khalei pastor khanuithot akhana, Reverend Phungreikan Sam. Sam. Hi, arui Langdang Phungchamli pastor sāda lei, Sirarakhongwui einana. Chieina, makānda yanghaida yangshilākla nathum hi. Chieina Reverend Raingam Mushum. Okay. Ojā hi Senapatili Tangkhul Baptist Church li pastor kasāng sāsāya. Awui phasāli teokha hakunaika zakum chi operation sāla success sāhaina. Ajakum ngasāmkhuilaga zingkum ministry continue sāluihaora. Chieina Reverend Mayonmi R Ramri, chi sāhaira jang? Chi sāhaira jang? Chieina Reverend Ngalengmi Jimmy. Okay. Ishi coordinator la sāsai, book house manager la sāsai, arui UBC li associate pastor sāda lei. Reverend Ramangushi. Arui CTBC staff na mission department li zangda lei, jail ministry, Phatok ministry hi ana singda lei. Chieina Reverend Joshua Jimik. Ojāna arui Pumreili pastor sāda lei, Dimapurli pastor kasāng sāsai, Rambuwui einana. Reverend Singreingam Khamrang. Paliwui einana, arui hi Kharungli pastor sāda lei, Reverend Rayer R Shimray. Ishi coordinator na, ana theiser kahaina. Ishi khaleilaga anila favor sāhaora. Ishi ajakum favor sāvāsungkina da. Reverend Nganingkhui Rukui. Sāhaila. Okay. Reverend Ringphāmila sāhaira jang. Chieina Reverend Matthew Mung. Okay. Ojā hi hili kasāngkha associate pastor sāsai, pastor in charge la leisai. Aruiruila Phungyona sponsor sālaga chaplain sāda. Chieina Reverend Maya Ningshen. Okay. Arui hi ishi Huining Atoli pastor sāda lei, Kumramwui einana. Ina makasā zangleila? Mazangthura na? Ishi deacon bingliva, avuvu mahāngrarli, churches bingna, pastor li ngasokharā deacon bing tong ningkasne. Oi, chungda se bang phe se hi. Eina, ithumwui driver bing kada, driver bing asing kami jo. Bus driver na, bus na sāra sāra. Thākha aruiva bus bing hi, bus cum driver da employ sāhaosa. Chieina pastor preiva ngarā, mission secretary preiva ngarā, yangsi jo mission workers na. Ningkaser jo, abu masālu. Hi, hibing hina akha ngarāli success sāngasaklu. Ningshina ko. Eina, today the rest ishi phungyona, ishi phungyona, akha shi ningkasli ningkana. Okay. Ini masāda i thiki jile, ishi office wui staff bing, secretaries la zangda, ishi akha shi ningkaosli. Ishi mission, youth secretary rālei, education secretary rālei. Staff bing nala jile. Ara rālei. Da, ringphānai. Wa, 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 wa. Okay. Ishiva, ya, masākashap pangshap leiya. Choir member la sākashap leiya. Da ishi hi katongali ningda leiya, kakhalat lei. Katongali ningshihaira, iwui introduction pāng hi khavai. Church action. Phungyo Baptist Church Board of Deacons sitting, 9th March 2021 wui tuitak 13, kala 14 March 2021 Sunday ngathor, yaruiwui khamayā khuikahai athishurda Doctor Daimia Rikuili ordain sāmi khavai church na ningkatong kala ringkaphā eina mayāmihaira. Signed, Ngachang K K Rallang, Moderator, BBC, S Ashong, Secretary, Phungyo Baptist Church. Ningshilāk haira. Tangkhul Baptist Churches Association, approval, action number 114/EC/TBCA/2024/4/1, dated 30 April 2024. Doctor Daimia Rukui, Phungyo Baptist Church, TBCA, ali Yangran, Changyang, qualifying paper, written test, oral test, kala awui commitment yanglaga, ningyāng khaung leihaoda ordain sāmi khavai Ordination Committee na Executive Council li recommend sākharā chi ringkaphā eina mayāmihaira. Ara local church eina office na ngarān khangayi chi ngarānmida ordain sāmihaoranu. Signed by Reverend Aping Khamrang, President TBCA, Reverend Soprang Machiri, Vice President TBCA, Reverend Sunny Ningshen, Recording Secretary TBCA, Reverend Doctor Mathotmi Pasha, Executive Secretary TBCA. Yākha khamathā, yākakā, zimiksho khuirākhami, kharinga, kathara, Varivarali ningshida masotmisei. Ojā Yona mathālāk eina sakmai chitheimira. Ungshung vāshungda ningshi ko. Aja zimiksho hi Varivarana retsangmi kahai, rinmi kahai hi ungshung khangasaka Varivara, kala ana khutlai sāda shichin khami ishi Ordination Committee wui convener kala Executive Secretary na thānlaga sālāk eina phaningkhami vang, ishi church saikorawui mayuk eina ningshishihai ko. Atam kasak sirotlāk kahaili Ishi church wui kapo tharan mayākhami lei. Atai eina, atom hi saklāk eina, shuti khuilaga, ot hi kupsangkhavai, ungpamngaina. Shuti khuimamān, extend sāmamān kakharā chi, ishi ordination committee na phaptāmi ko, association council na. Chiwui vang latluida ningkashi mingai. Hi eina ngasoda aja zimiksho pastors bing ordain sākahai hili shirting eina kapamser haira, kala deacon bing, preiva ngarāla katomda rāserda lei athumla acknowledge sāmihaira. Atam chikatlaga, leishilāk eina, atai eina atomli katom khami, kala ishi church li katom khami sāda rāzangmi kahai shimkhur athei asā, church members saikorali ningshi ko. Pastor ina ningyānglāk eina ningkashi hi phongshokda khaleina. Ningshinai. Doctor Daimiya Rukui hi ishi church wui khararnao sāda khalei, preiva Lungrei eina Kongseola Rukuiwui naomayarana. Makhunlāk eina Vareshi preiva kasā member ko. Ani khanina seihā sākhami, church li Khristawui mayangda otram ngathākhami, Varivarā ningyāngda sokhamilākna. Naomayarali hithāda kapangkhuilaga, otram chuilāk eina tamkhuilaga aja Varivarāna ishi association, ordination committee, association li shichinlaga pangshap pokhuikhami zimiksho atam khuirākhami. I sokhami hakmataimeithui kajina chieina, taina tong, chipamlaimilu, lākkahai zimikshona, sokhami zimikshona. Awo Lungrei eina ani Seo, athana ming phok Senior chang, ani nao tharā, tharā jiko nao tharā, mayarnao kathum, shanao shini. China, aming abubu mahāngda rāda. Theikahai ashing, cho, nashi khanganingkami cho, ava eina avā. Kala nashi chinaongarā, aja katonga mungzangpaidura. Khanganingkami cho. Cho, chiko chi. Chieina, thāda, shimkhurwui, aja atai eina, tonli, rāngarumda khalei. Anili katom pairāda khalei. Shimkhurbing saikora, khanganingkami cho thāda nganingkaosa. Awo, ayi, maknao, chinao, muinao, zaira, shangnao. Ningshina ho. Pamyaora. Nani chā leishilei ho. I kapā chā khana seihā sākhami katom khami. Chang, Varivarāna ngahānkā khami. Sokhami ungshung ngasakda lei. Kala arui chi aton chila hāngngai rao. Aton preiva chi shimkhurla, athang haora ojā Theivāwui pastor sāda lei Reverend Ngamrei. Ai, Ngamrei. John Miwa. Ishi TBCA pastor ringda katom rok chino. John rok ya. Mai mishi pai ya. Ningshinai. Ashi preiva la shokda khalei chang. Tong rāda leira hi. Maningngaido, i mahāngdo. Ningngaila. Prei, thāda tong ning kasang sāda, preiva ya, phasā deo deo. Maningla. Thākha cho preiva shi shimkhur khanganingkami cho. Kala cho, chithei rao. Cho, ningshinai. Aniwui ngasotnaobing. Ani ngasotnao kachungkha lei. Thāda thang Reverend Khaipamna ningngai hokha, mashitda kahai khararnaona. Taina tong ya. Mentor kathāna. Ngasotnaobing saikora, kala taili khangashik khalei, tonli khangashik khalei saikora khanganingkami cho. Thāda, akshida. Jo chi. Ishi rā ho. Ishi church athang recognize sāmi ningkasāra rao. Ningshina ho. Achi hithāda rāzangkhami hi latluida church wui mayurkahaina ningkashi mingai. Arui, by the way, arui hi live stream sāda khaleina YouTube li. Shimkhur katonga mungrarthu kala daina ot sāda khalei. Awui colleagues bing mungrarthu, awui UK li khaleina dong. Then athumla yangngai, then ishi live stream sāmida khalei ko. So we want to welcome all those who are watching this program through our live stream. Thank you so very much. We really appreciate your presence. Ara, kateokha, tai hi, hiwui awui ot sāda khalei, ana tamkhuikahai, kateokha ithum yangngarumsa. Achi hina, thāda detail sārāk eina, ungshung vāshungda, khi sārai, khi sāri kaji, kathei zimi shong sā ko, mathānthong masamphangmara ko. Awui lairik mapākha jong. A hi, arui arui, Deputy Head and Academic Lead, The Shepherd's Academy, Oxford Centre for Religion and Public Life. Hi 2021 wui eina haophoklaga aja rāshungda sāda lei ko. Senior Fellows, ICT Academy, chila sāda khaleina current, kala Contributive Writer, Barnabas Today, chila current, chithāda ot sāda lei. Ana sāi kasā, Visiting Faculty, South Asia Institute of Advanced Christian Studies, 2017 to 2019 sāi. Kala Lecturer in Theology, Jubilee Memorial Bible College, 2016 to 2017. Kala Associate Pastor, Naga Christian Fellowship, Pune lila sāsai, 2012 to 2014. Chieina Project Counselor, Emmanuel Hospital Association, 2007 to 2009. Kala ishi church lila, youth li mathālāk eina katom kasā, makhunlāk eina ot sākasā, voluntary service mikahaina ishi Phungyo Baptist Church li, 2007 to 2009. Laga lairik vātamthuikahaina. Awui education, arui arui tamkhuikahai PhD in Theology, SAICS wui eina South Asia Institute of Advanced Christian Studies, Bangalore. Ana chili tamkaphok chi 2017 eina haophoklaga 2021 li kupsangkahaina. A hi Little Angels English High School wui eina matric pass sāli ko. Kala Pune University wui eina PU, pre-university pass sāli. Ana lairik kakapi, publications, kapikahai Confessing Community, an Entryway to Theological Interpretation of Scripture in Northeast India da Minneapolis, Minnesota li khalei Fortress Press, USA na publish sāmikahaina achakum. Kala articles kachungkha la kapihaida lei International Missionary Council, ara World Council of Churches, WCC, da kaho, chang chili, chila. Kala Transformation, SAG, chila article kapikahaina. Journal of Asian Evangelical Theology, chila kapikahaina. Journal of Northeast India Studies, chilila kapikahaina. Journal of Tribal Studies, chila article kapida khalei ko a hi, kapikahaina. Ana paper present sākahai conference kathā, seminar kathāli, Harvard Divinity School li sāhaira, Iliff Theological Seminary, Denver, Colorado, USA li sāhaira, the University of Auckland li sāhaira, University of Jaffna, Asian Network for Public Theology chila sākahaina, University of Madras, kala Asia Theological Association, Tangkhul Theological Association, da kachungkhali otram mathinghaira, mathingmida lei ko. Arui arui, awui katamnao hi shāchiko lānghaira. Online eina Africa wui, Europe wui, Asia wui ngaleiwui eina katamnao pastors bing kala tamda khalei arui arui katam chungkha admission khuilaga online eina shāchiko lānghaira. Da ot panglāk eina sāda, Varivarana kashunglāk eina shichinda lei kha, chimang maningshino, awui better half, ali katom mida khalei, ngaren mida khalei ton hila, aton chi kha aton ngai. Hi PhD in Ethics, Union Theological College, ha? Kum khani kupsang haora ko. Chuilāk eina tamda ko. Ava avānala katom mi, shimkhurna katom mi ka. Chieina nani khanili Varivarana hakmahālāk eina shichinra kaji program lei ko. Athang ishiwui Ordination Committee wui convener, Reverend Jonah M. Soro, ishi church li pastor sāsā, aruila Tangkhul church wui kathāna, khanuithot ithumbingwui vang aman saklāk kahaiya, na Bible pāshok ko. Ephesians 2:20. Ephesians 2:10, rather. 8, 9, 10 chi pākha. Khristali zangkahai ithumbingli Varivarana achāwui eina, ana retsangmi kahai, ringmi kahai lungli kapangkhui kahaina, kaphā ot sākhavai awui pāngthemna. Chieina Khristali zanghaoda awui pāngthem akha sāda ringki kajina, chi nani preikhanina ringphok kahai ko, sāphok kahai ko, makuprang ko. Chi fulfill sāra ko. Chieina Jishuna hāngkahai, Jishuna kakhao kasokahai awui sākhangatha ithumbingli, ana hāngkahai hi ithum pāngarumsa, hina kupsangra. John 15wui 16. Nathumna ili kapangkakhui maningmana, kha vāda athei matheikhavai, kala athei chi mashimānkhavai ina nathumli kapangkakhuina, kala kachipamna. Chieina nathumna iming singda kapo saikora Avāna mira. Chiko. Khristana Akhavana, kathānana, huikhamiya. Awui agenda eina, ana sāngasakngai kakahao, kasokahai chi mirin lungli okthuisa. Ningchāngmeithui kaji. Chi khi, kakhaowui chili, awui kahāng khanganā hina qualification ko. Ithumna kathem thangkhamei, kachungkha acquire sākhui sālala, tamkhui sālala, degree kayākha leisālala, ithumna Khrista thāda, Khristawui kahāng manganāla, otram ngathakha chiva mapung maphā ko. Mataimeithui kaji, iwui qualification, iwui experience chiva, kakhane kakathumana. Number one, Jishuli mangāli hailaga, alungli chizanlaga, awui kahāng nganāda khalei. Ngahuiri eina, a thāda, ngahuiri eina, ali otram khangatha. Kala ali otram khangatha chi, shimkhur athei asā, ngasotnao otsak nganingli. Ngahuiri eina, otram khangatha chi. Chi sāla ko, nani khani hi, church wui, ramwui mai ko, mataida khada Khristawui mai kakhavai. Nani makhunlāk eina ot sāvālu. Nanina aruirui sāda khalei, ithum seihā sākahai eina, ot sākahai eina, katom milāka ko. Thank you. Don't be. Ishi pastor na leishilāk eina introduce sākhami eina soda katom khami tui hāngsang kahai chi saklāk eina khuilaga kaji hāngngai, kala ningshingaida. Aja hina testimony share sā hi, it's a very intimate thing. Chapao rupa hi da ishi papli hāng. Unuilaga thuikashā atamli, ayi eina, awo, ava shida, apā shida, shānglāk eina ringkaida thuihāng jida. Kha ishi as a family, we struggle. Lan simi thot eina ringkai. Ava eina avāna nao tharā, shanao shini, mayarnao zākhavai vang rāngkhami tui theidu. ithumwui phung sākhala da ngarānkhami. Chothaokida ithumli kazā ngarānkhami alungli, new mark shungrei, new kashap sāmi. Hi kasākhami alungli, nao chung ngarānung ngarānunga kasāwui alungli, Vareshiwui yingli matheikhavā makashung leiyao. Ina rarra atamli ithum hi seihā kasāranu, Bible kapāranu, Vareshi kathāda zatkhala kaji hi theirā majingne. Iwui chinaongarā leida khaleibing hi seihā kasā theirā majingne, ishi chinaongarā Bible lam pāthingne, yarui lam mazathingne, i zangzangda yarui lam matuithingne ithum. Kha hithāda rarkakā atam hi chothaokida, I grew up with a lot of anger. Malungvāt kaji leilaga rarkahai. Mirinli chānghaokida mina yangkhai kahai hi, o yangtāhai hi, matuikahai hi, thangkha mathangkha. Cho, i Vareli mapom kho atamli, i rarlaga, lairik tamlaga, i shakchangda class 9 atamli lairik pāphokhai ningsangda, I will become someone, I will become rich, sāchithei kapai sāchitheira da, malungkhavāt yākha leilaga, lairik tammei, hotkhanāra hotnai. Iwui graduation vāshung eina letter mark samphangkhuilaga hada, mili sāchitheira, i tamkhuilaga, themkhuilaga, mi akha sāra kajiwui anger leilaga rarkahai. Vareshili, Bible kapāli, seihā sāra sātheithuakida, Varena, Vareshi sālaga yarui ringda khalei hi matheithuakida, atam akhali i graduation Pune li vākasā atam tharan, iwui ngasotnao akha, aonao sākhangahoiya. Bible camp vāsei da rāhoi ki. Ina, "Oh, this is not my thing. Hey, iwui na vāhai vāro hi ke mamrei hene." Chieina ana, ishāchonna i camp vākha shim ungpipaimara le, maphungrei da, ini youth camp vāzange. Vāzang thangwon eina, Varena ili wuklung shaikhutmihaowe. From the first day, camp vāzang khareo eina, thāda kapirampi pampai shine, second day thāda mayāshong, kapirampi mi kharap makharap atam hi, Jeremiah, Jeremiah tarao. Bible pāsāthumo. Jeremiah la kali kazang kham thei shine, Bible li hālaga, content yanglaga kali kazang khada hālaga phākhui shine. Kha Jeremiah 1:5 say, "Before I formed you in the womb, I knew you. Before you were born, I set you apart." Na mapharālāngakha nawui wuklung, awui wuklung leikida nali theiye. Na mapharālāngakha nali ringkhai khangai, nali set apart sāhaire. Kala nali marān sākhavai vang okathui apam khangateili marān sākhavai vang kapanghaire da sāngai. Pākhuilaga i ngacheowe. Ili Varena hoire kaji phaptālaga. But I was not interested. Vareli sheba sākhavai vang Varena rākahoi hi. Not interested at all. I chotdalei, ishi shimkhur chotdalei, kum yangsanglaga Varena khi sāda sāda question sālaga Varewui eina yamhaode. Yamung yamā sāzatde. Hoire jithei sālamda commit masāngaine. Khiwuivang eina ithum yākachot kasāhaoda, ishi shimkhurli yākachot kasāhaoda, Vareli bichar sālaga, mili da bichar sāphālaga, Vareli hamang sāngainaowe. Yamung yamā sāzatlaga, zingkum khaniwui thili, chapterna akhan, amei shaihaoda ili leishilāk kahai. Shili seihā rāsāmi, kida rāsāmi. Laga ana seihā sāmi, kha nathumwui ngachaili kachangkhatna Vareli hamsangailaga Varewui eina yamthuiakha Varena hotdalei kho da, seihā rāsāmilaga thuikahaina va. I yāshong mapirarthui, Varena rāhowa shikida atam tharan. Yāshong mapipaira thāda sheo thailaga, yāshong pung, ngathorshong pung 5li. Varena rākakha, chiwui ningmaonglāk eina Vareli hamsang kho. Vareli yo, ningtongai Vare sheba sāwui na mahamsangmane. Vareli shaikhut tarka hi na rākakha. If this is really you, iwui mirin nali horsanghaowa kane. Nana sāngasak khangaili sākahai da i hamsangai. Hamsanglaga i Phungyo Church li testimony milaga full time ministry zanghaora da 2007 li i hāri youth ministry camp kathāli matuisatlaga, church li zatlaga pulpit ministry sālaga khararnaoli ungtuilaga ungtuiphok i full time ministry ungsāsāphoke 2007 li. Hithāda ungkasā atamli, ithumwui Tangkhulwui darkar leida khalei hi ungthei. Iwui shimkhurwui khavāt theiya. Ina matuizat sālala, iwui chinaongarāna Vareshi acham matheiakha, o nisha singpamlaga, o ngarik zatdalei laga, o kachak sāngailaga ringlaga, what is the point? Then i ramli rāphaningkhuiya, khamatuila, khamatuila, ngachee laga matuiya. Ina matuiya khi iwui shimkhurli saklaga bichar sāda. Iwui avā avāna, Vareshi acham aram, iwui chinaongarāna, iwui shimkhurna, mathāda behave masāakha, we don't know how to fit in. Vareshiwui mirin hi kathāda fit in sāra, we don't know as a family. Yarui ram thāda kha mazattheithuiya. Chaoida ina khamtui atam tharan, sermon katongkha iwui chinaongarā, iwui avā avā, iwui shimkhurli matuiya i hi. Because we don't know how to fit in. Hiwui alung hili commitment milaga i darkar, iwui khangazanna theihaokida Bible atamma. Bible atamlaga Varena lumshanmida i M.Div tamkhuilaga ili Varena hokakhui. Ina commit sālaga Vareli full time ministry sāhaoga kaji fellowship, Naga Christian Fellowship li commitment milaga i kum khani associate pastor sārumsai. Hithāda Varena ili sichit mamānlaga, Varena ili kaho hi Tangkhulnao mangli sheba sākahai vang kaho maningla, yurchak khangateili hongasakngai, sheba sākahai vang hoira kaji hi wuklungli rāsangphoka. Chili master sākhuiya, iwui PhD la sākhuiya. Hi aja ina ot sāda khalei hi, iwui colleague hi country tharāwui eina rāngda lei, iwui katamnao hi 30 countries wui eina, more than 30 countries wui eina iwui katamnao sāda khalei hi. Pheikar khuiphok thadar dare, da ngaiva iwui ministry li baby steps khuida lei. Hiwui alungli, avā avāwui katom mi, shimkhurwui katom mi, aneowui katom khami, chinaongarāwui katom khami, church association wui katom khami, nathum pastor, reverend bingwui katom khami, ngasotnaowui katom khami, darkar sāra ko. Nuifuiya. Chaokida passionate sālāklaga nguipai. Hili guide sākhami darkar sāra. Nathumwui lumshan khami, nathum leishi khami, nathum katom khami, nathumwui seihā kasā mi, sākhami hi ningchānglāk ko, kaji hāngngai. Chi hāngngaina, zatpākida leida khalei hi, Vareli sheba sāra da, horsang kahai imang maningmana, shibaba aton, aton hungyo. Ini Vareli sheba sākahai da, horsang kahaina. Hili nathumwui katom khami ningchāngchinglu ko. Nathumwui seihā sākhami ningchāngchinglu ko. Acham mai ramlāk eina chapra da theilaga chapkahaina. Thāda, please, please bear with me today. Eina thāda, nathumwui seihā kasā ningchāng phungko da hānglaga iwui short testimony hi kupsanghaowa, ningshilei. Varivarāwui tui pārumsei. Portion khaniwui eina, kharena 1 Timothy chapter 3 verses 1 through 7. And the second portion is from the same book, chapter 4, verses 12 to 16. Khare Timothy 3wui 1 eina thuilaga 7 eina tangda, kala Khare Timothy 4wui 12 eina thuilaga 16 eina tangda. Hithāda kapihaida lei. Hi khamashung chānsam tuina, kachikathā mina church wui kathāna sāngaiakha, a kaphā otli ningkachāngna. Chieina church wui kathāna kasāpa chiya sui makakā, preiva akhamang kaje, ngarakzak kahaiya, khalatta ngarin kathā, khayā kakā, khami mali ngahān kathā, tamchithei kathā, ngasāphalungra, kala makhamaripa, masākashe, malung khanima, makharar kazāra, kala lupāli maleikashe mi ngasāphalungra. Apong saikorali, anaongarāli kahāng nganāngasakda khayā kakhavai, awui shimkhur mirin mathāda khangarān sāphalungra. Mi akhana awui shimkhurli manganaotheiakha, Varewui church li ana kathāda ngakuitheira khala? A sāthathara Vareshi maningphalungmara. Kaja khayāning nganinghaida chipeewui pāngli tāzanghaipai. Chili lāngda khangateiteibingnala khayākashiya mi akha ngasāphalungra, chi maningakha morei phungda Chipeewui khalengli tāzanghaivai. 4 wui 12 eina haophoklaga 16 eina tangda, na nganuida leiya da mi khipānakha machipatngasakalu, kha katharli, shitkasangli, leikashili, kasā khavā, kala tuimatuili shitkasangbingna ngayokhavai sālu. I marāranglakha eina tangda yaruili Varewui tui pākachithei, pao hākashok, kala tamkachitheili ngalangzālu. Ararbingna nawui tungli pāng parorda, kala marānbingna hāngmikahai nawui wuklungli khalei manglāwui lemmet chi khikha maningmana da maphaninghaialu. Ot chi ningsanglāk eina sāmasuilu. Chithākha na khalatta kala nawui tui khanganābingla huikhuipaira. Na khalattala kala nawui tamkachitheilila ning ngashalu, mamalaialu. Chithākha nawui tui khanganābingla huikhuira. Hi Varewui tuina. Arui ngathor kathara khorumshim rāzanghai saikora leilaluida welcome sāna. Kaphā khamathā atamna, zimiksho hi Varivarana khamina, ali otram ngathara da misang kahaiya, kala church na phaishokmi kahaiya naomayarali, aja association na pangshapmi khavai apamli kakazip. Association wui ot manga tarākha lei, chuingachaili sakmeikap kachi, tharkhamatheng otsin kasing hi ordination khami hi. Chiwuivang eina ordain sākhami kaji hi association wui ot mangali chuimeikap kachi, sakmeikapda kasā ot mirinna. Aja hanphutli khuirā kahaiya Doctor Daimaya Ragui, ali ngarenda otram ngathada khalei naongalāva Ladon Hungyo Ragui, aja Varivarana somida otpamli nikhangasak, kala awui ot sāvaira da phaishok kahaili khamayā, ithumwui ministry li Prohona kaholi kahāng khanganā, khalattana mayāda khangani, hi ithum ministry calling na, Varivarana kaho vang kazatna, kala ina mayāda Varivarana sāvai khamina. Aja ili ngasoda association wui ordained minister tarākha rāda lei. Ojā ngarāna hithāda saklāk eina ningmida Varivarawui luyamli otram ngathangarumda khalei vang, kala hikathā otram khangathali sharuk khui vang ningshilāka. Phungyo Baptist Church wui yaonao Doctor Daimaya Ragui hi Phungyo Baptist Church na Varivarawui otram ngathakhavai phaishok mamanlaga 12 kakashunga ordained minister ngasāra. Phungyo Baptist Church wui record athishurda Varivarawui otram ngathakhavai phaishok khami 12 kakashunga ordained minister ngasāra. Chi Phungyo Baptist Church wui record. Arui ngathor rāzangda khalei saikorana Proholi yangkalaga ali mayāda hamsang kahaiya, chikat kahaiya mirin, yaruinala theikapaiya otsak eina ithum ali pangshap mira, sāri khavai mira. Chi matāranglakha church na ningtonglāk eina Varivara mangāli khāngkathotda, association li khuikharā tharanli association na ningyāng unglāk eina mada Varivarali hamsangda kachikata naomayarana. Chieina ngasoda association wui vangla, church wui vangla, aman kasaka zimiksho, thotchan kakapi zimiksho ngasai. Ordain sākahai ithum family wui vangla, ordained minister akha rāngarumsang zimiksho. Matailāk eina naomayarana Varivarali hamsang kahaiwui mirin peida kachikat, i mahanungluimara, masunungluimara, kateili marāluimara, i church wui rao sāra, i church wui rao sāra da khamayā zimikshona. Thuikahai atamli Khristali mayākahai khararchan shāhaira, awui testimony nganāhaira. Kha chili lāngda Prohona kaho ngachaiwui eina latluida hokhuiluishitlaga hakkhamei thuikhamei pheikar otpamli nganingkhavai khamayāna. Hi Varivarana saklāk eina kapangkakhui ngachaili kazangna. Aja pāshok kahai Varivarawui tui ina ngasola, ina tuikhur akhanila pāshokngaida lei. Otsak, Prohowui raobingli Varivarana sāvai khami ina pāshoka. Chitharan Antioch Church li marānbing kala kachishidabing leisai. Achum chiya Barnabas, kazika kaho Simeon, Cyrenewui Lucius, Governor Herodli nganaokā khangaruma Manaen, kala Saul athum. Achum kakhum eina Proholi seihā sāda leilaga Manglā Katharana hānga, ina sāngasak khangai ot chiwui vang Barnabas eina Saulli phāshokmilu. Chieina athumna kakhum eina seihā kasā kupkahaiwui thili, aniwui tungli pāng khāngda seihā sāmilaga chihohaowa. Church na marimana. Varivarana riya. Varivarana rida hoya, ana kasoya, iwui vang ot sākhavai leiya, ina sāngasak khangai ot chiwui vang naomayara hili phāshokmilu. Church li Varivarana kapowui vang eina, church ningtonglāk eina seihā kasā eina ngasoda, pāng khāngda, pāng parorda, pāng shapmilaga chihoi. Naomayarana achang akhalattawui testimony khamili pāshoi. Jeremiahli rākaho tharanli, naopamli ina nali masemranglakha, nali ina theipinghairasai. Kala na mapharāranglakha, ina nali tharchigatmihairasai. Yurbingwui marān akha sākhavai, ina nali kapangsanghairai. Varivarana theipinghai naomayarana. Aja shokda khalei hi khalattana. I sāki kaji maningmana, Varivarana kaho vang. Yaokahomla pāshokhaira. Ithumli, ina sāngaida, i khalattawui ningkachāng maningmakho, Jishuna hānga, nathumna ili kapangkakhui maningmana, kha vāda athei matheikhavai, kala athei chi mashimānkhavai, ina nathumli, nali kapangkakhui. Jishuwui kaho, kahāng nganāda aja, Varivarawui hāngtutli kharāna. Naongalāva Johnna ot sāngarumda khalei, mirin peida kasak kapai rālala, ringlumra da mayākahaiya preigaharna. Ava avāna ningtonglāk eina katomlaga, apam hili ava avā ngasotnao shimkhur tarākha rāzangda lei. Church ningtonglāk eina chakathaira kho da yaokahomana shākhimihaira. Association wui kathānabing rālaga ningtonglāk eina hili church member hiyākha ngarumda aja recommend sārāhaira. Leikashibing, ordain sākhami hiva tharkhamatheng otsak. Ordain sākhami hiva Varivarawui mayuk eina okathuili otram khangathana. Ordained minister hiva Varivarawui mayukna. Tangkhamang apamli kaho kharā khavaina. Ringkashi kachot apamli kachihān mikhavaina. Ordain sākhami hiva Varivarana kaho chimang maningla mikumoli ngayurpamda, mikumoli otram ngathada, Varivarawui ming khāngda church reisangkhavai apongna. Aja Phungyo Baptist Church naomayara, Doctor Daimayarana otram ngathada khalei, mangā shongvāda khalei katonga hi phaninglaga, ithum mikumo matheimakho, kha Varivarana hohaoda, ana mayāhaoda, ana chitheira. Ali yangkālaga, Peterli, na ili leishila? Hibingli lāngda, nana ili leishila kaji tharanli, Peterna hānga, Proho, nana katheina, ina nali leishi. Jishuna hānga, ithi shulu. Ithi shulu. Ordain sākahai hiva katei maningmana. Kha Jishu Khristali shurtitlaga, ali kangkalaga, ali ngahānlaga kazata mirinna. Kateili mayangluimara, Jishumangna da ali yangtitlaga kazat chili kahāng. Chi ordained minister akhawui shongzana. Aruibing, ordain sāmida khalei, sāmikida khalei hi, Prohona nali thao neomikahaiya. Thao neomikahaiya nali sāmaira kho. Zatlu vālu, otram ngathālu, iwui ming singda zatlu, iwui ming ngakhumlu, iwui tui hi okathuili vāshungsaklu. Ordain sākhami hi, Proho thao neokhami hi, ithumli sokhami khuirā khavaina. Awui vang eina okathuili sokhami khuirā khavaina. Chiwui vang eina church, iwui rao chili katomlu, khayāshilu. Iwui raoli masāzalu, sakta khuilu, iwui mayuk eina kapam kho. Rao tuina. Thao neomikahai ali, ithum mikumo sāthuda matheithuda, matuiphāphā kahai Avā kho. Varewui tuina hānga, ina thao neomikahaibingli masāzāpaimara. Iwui marānbingli zakkashi masāpaimara. Prohona hānga, iwui marānbing, ina thao neomikahaibingli zakkashi masālu. Khikhala jiakha, ina ali nali somikhavai chihokra. Ringkathor, hantuili kharā kahaiya naomayara hi, mikumo kho, ata tongpai. Mikumo kho, awui khavāt lei, khangazan lei. Kha katom milaga, ali katom milaga, machin ran machinlaga ot mangākhuilu kho. Awui doctorate samkaphang hi awui kashap kathem mirin milaga ana tānkhui. Okathuina recognize sāi. Aja ordain sāmikida khalei hi awui kathemna tānkhuiki kaji maningmana. Church na ningtongda ordain machukkhavai awui testimony nganālaga, awui otsak yanglaga, Varivarali yangkālaga, church na khami, church pangshapna. Chiwui vang eina church li sāran ot mangā chili ngakaishida, Baptist principle li nganurlaga, church wui shiyan chikān chonmakānlaga kazat tharanli church na bichar sāi. Leikashibing, katom mise, katom mise, seihā sāmise. Prohowui mangāli malung kapinga, kazan khonai sāda ot mangākhuiranu. Leikashi ito, taimiya, kazan Varewui wungramli khutlai sāda okthuikhavai Varivara yangkālaga atam machusa. Maningkāmilu. Tomnana. Proho mangāli, Proho tui hina ningsanghaida, shitkasangbingwui, shitkasangwui kaphā rai khangarar chi ngararlu. Nana shākhi kachungkhawui mangāli hāngkaphat tharan, nali hokhui kahai athishurda katang makhavai kharing chili singkitlu. Proho tui, seihā sāsa. Leikashi Avā, nana kapangkhui kahai naongarābing, nawui kaholi zangkahai naongarābing, mathānthuppa eina nawui church li rāzangda lei. Hokhui kahai kachungkha ngachaili, Proho nawui naomayara, Daimayarakuili phaishokmilu. Ina ot sāvai khavai leihaira da, nana kasoda church na ningtonglāk eina phaishok khamina. Pung hina luchikatda lei. Manglā Katharana pamrākhuimida somilu. Tuingashit kasā, sokhami, ot mangā katonga nawui mangāli khuisangpai kasā ngasakmilu. Huikhamiya, matangkhamiya, Jishu Khristawui mingna kapona. Amen. Leikashibing, ili TBCA Association mikahai pangshap eina ngasoda, aja ili ngarumda ordain nisa kachungkha, kala kazip kahai Varewui mi hiyākhawui mangāli ina Proho rao, naomayara Daimayarali, kala preivali, atonli, tuikhurā kharing ngahānra. Varewui mangāli ningtonglāk eina ningtharlāk ngahānkāmilu. Varivarana shai, awui miteikha miteiranu. Ivānao Daimaya, ordain sākhami hi Varewui tharkhamatheng otsin singkhavai khayākakā mirinna kachi na shitsangla? Ma, i shitsanga. Jishu Khristana, Jishu Khrista maningla huikhami Proho kazei maleimana kachi shitsangda, kala na khalattana Jishuli mayāda, mirin peida awui vang ringra kachi mayāla? Ma, i shitsanga kala mayāya. Nali Varewui khayākakā ot mangāli nganingkhavai, kala tharkhamathenga ot sākhavai hokakhuina kachi shitsangda, ana marāhokhuiranglakha eina tangda awui vang nawui khalei yāngpangshap katonga chigatda ot sāra kachi na mayāla? Ma, i mayāya. Nali mikahai pangshap chi ningshilāk eina kasing eina ngasoda, Vare tui kapā, tamkachithei, paokaphā kashok, kala Varena hānglu kaji hāngda, mi kateina ngayoyangkapaiya testimony mida Prohowui ming tekmateikhavai mirin chili okthuichingrala? Varewui ngachon khamili chihānda ina ringra. Na Baptist minister akha sāra da khamayāwui vang arui apam hili tuingashit kakhui, kachikathā khangatei mission organization privilege misālala, Prohona marāhaokharanglakha eina tangda Baptist minister akha sāda otram ngathara kaji na mayāla? Ma, i mayāya. Nana Baptist principles li machuk makānda kazat tharan, church na kala association na machinran machinra kaji hi na mayāla? Ma, i mayāya. Varena somiranu. Prohowui mangāli ningtharlāk eina vaoshok kahai Varivarawui ningyāng khaung ngasāranu. Preivali tikhur akha hi yarui mangāli ngahānkhangaina. Preigahar ningkasāda otram ngathaki jihaokida, azarwui atonli tikhur hi ngahānda lei. Varewui wungramli otram khangatha hili ningtonglāk eina, kakhanang atamlila, kala kachot atamlila, na gaharli ngarenda ot mangā khuira kaji hi na mayāla? Ma, i mayāya. Varena somiranu. Leikashibing, kaziphaida khaleibing, hanphangli khuirā kahaiya Prohowui rao hili ordained minister akha sāda, sharva akha sāda, Prohowui ming khangkāda otram ngathakhavai, church kathāna ngasākhavai ithum mayāya. Katomra kala atam kachivali ot mangā kakhuili ithumna seihā kasā eina ngasoda ngayurra kaji khamayāwui vang, kala hāngkasang, Proholi hāngkasang eina ngasoda shākhi sāda leida leiakha, kakatomwui azak khayākashi eina ngasoda ithum nganingrumsa. Nganingda leilakha, Varivarawui tekhamateiya tui, ithum mamamlaiki tui hina pāshokka. Kathānabingwui kahāng nganāda athumwui thishur, athumwui otsak Vareli chitheiki jihaoda, khangasā maleila athumna nathumwui manglāli yangmichingra. Nathumna kahāng nganākha, athumna athumwui ot chi mathānchup sāra. Chi maningakha, athumna kakhanang eina sāra. Chi nathumwui vang khikha kankhana maleimana. He Varewui tuina. Pammilu. Arui atam hi rāzanghai ordained minister bing, sāri ngavaida leida khalei ordained minister bingna Prohowui raoli pangshap sangkhami sāri ngavai khami atam khuira. Chieina Prohowui raona kukti zangda leilakha, ordained minister bing, sāri khangavaibingna ili ngarumda pamrāmilu, ithum pāng parda, pāng khangkāda sokmimisa. Pāng sākhalao sāne. Kazipda khalei Varivara mibing, hanphangli khuirā kahai naomayara, Proholi chikat kahai naomayara, arui pung eina thuida church wui rao sāra, kathi vāshungda church wui rao sāra, church wui kahāng nganāra, church wui kahāng maningla i masāmara kaji tuingashitna. Sharvabingna pāng khangda somira, yarui saikorana wuklungli ngarumda seihā sāmilu, tommilu, seihā sāsa. O, kasā Akha Varivara, kaphā Proho chi nana, nana ithumli hokhuiya. Nawui vang otram ngathakhavai hokakhuina. Varivara nali otram ngathakhavai hokahai naomayarali church na ningtonglāk eina phaishokmida lei. Khalattana mayāda, church na aja ningtonglāk eina phaishok khami hi, association na ningtonglāk eina Varivara nali yangkālaga chikatda lei. Proholi sheba sākhavai mayāhaira. Nawui church wui rao sāda thuida mayāhaira. Varivara i mathiranglaga eina tangda church wui ningkachāngli okthuira, zatra da mayāhaira. Naomayarali somilu. Nawui aphei, nawui apāng, nawui khamor sāngasakta, ana nawui otram khangatha katonga khuisangkhavai sāngasakmilu. Naomayara hina Varivara nali yangkālaga, kakhanangbingli Pāng barona seihā sāmira. Rairanu. Makaphāna hapkhano pāngli vāda, pāng thangda kakasham tharanli, makaphā ngachili yamranu. Ringkaphābingli ringphā khangarum tharanli, Proho ming theimateiranu. Naomayara hiwui khamor maleng sāpaimida, manglā kachungkha huikhuiranu. Wuklung sāmathāmida, hāngkasang manglā milu. Hāngsang kathei manglā milu. Nali leikashi thang kachidang mathāsang sangmilu. Nali sheba sāra da arui hāngkashok chili matanghaila ringvākada khalei mirin kavira. Nawui tuili leikashi, nali khangachee, nali yangkālāk nang mangachee, Prohowui ningyāngkhaung eina zatranu. Pangshap milu, phasā kaphā milu, ningtongtongda ngacheeranu. Okapai milu. Ali ngarāndoda ngacheeda khalei, ngacheekada khalei naongalāva aton, Prohona pangshap milu. Ning khanganung sangmilu. Preikharo nang khangachee ringkaphā mataisang ngasakmilu. Kali ngarāndoda khangachee, khangachee malung pinglaga zatranu. Katong kathei vung sāranu. Preiwui vang eina agahara mayaranu da, Varivarana ningkhāng ngaranu da ningtongda, Varivarana naongalāvalo songmida leiranu. Lumashanmida sāpaimilu. Aniwui shimkhur, chinaongarā, saikorali Prohona sāpaimida, matakhak kahai Prohowui lukhamashan samphanglaga, otram ngathāranu da shimkhurla napana horsangda lei. Varivarana naomayara Tanyarkhuili, Phungyo Baptist Church na ningtonglāk eina khamong shokmi. Association ningyāng ungda khamong shokmi. Rākazang katonga Varivara machālāk eina ordain minister bingna pāng thangda pāng barorda naomayarali sokmi. Nana shāmilu, ngahānkāmilu. Proho ningkhāng ngaranu, naomayarali sāpaimida, nawui wungram reisangranu. Kapo saikora hi ithumli ngatangkhami sokhamiya Jishu Khrista mingna kapona. Amen. Hanhutli somi kahai naomayara. Song, kala. Aja arui naomayara hili pangshap mihaira, sinai lei azak theikhavai. Ithum Varivarawui mangāli azak theikhavai sākhavai lei. Kaji mangvai ramlakha rimeikapta Prohowui rao hina zakida khalei, ot mangā khuida khalei, Varivarawui tui. Varivarawui tuili pheisin sāra. Varivarawui tui nawui pangshapna, chiwuivang church na, local church na, ningtonglāk eina ali chishi mikahaiya. Varivarawui tui hi, arui Doctor Tanyapana horsangmina, hi nawui pangshapna, nawui thaomeina, thisingna otram ngathālu. Ithumna ngavaida khaleiya gown sari hi khani ngavaida lei. Khani ngavaida lei, akhana kachar, akhana kazing. Hi aruirui MBC zakhana azingli ithum otram machukrum haokida, khani, machu khani zangda lei. Kachar sari hi ithumna ringkaphā phanat, phanit ringphā atamli, Jubilee khamayonlila, ithum shim tharkha atamlila, shakazā atamlila, ringphā phanit atamli, church ministry akha sāda singakha atamli, ithumna gown kachar hi ngavailaga otram ngathāda lei, hi nawui sarina, Prohona sāpaimida somiranu. Arui ithumna ngavaida khaleiya kazika sari. Ordain sākahaiya minister akha sā church wui ministry li ot mangā khuitharanli, machālāk eina pangshap kashichin atamli, ithumna ordain sākhami atam tharanli, kala pangshap, church wui pangshap eina installation sākhami atam tharanli, kala church wui yaonao phum chifu kasāli church wui pangshap eina kachifa tharanli, kala ithumna Jishu Khrista ivang thimiya, awui ashee china, longtākahai ashee china ivang morei pheokhamina. Chiwuivang eina awui thikhami chi i ringkhavaina da shākhi kasā eina ngasoda Prohowui phākazat, Jishuli phaningungda Proho phākazat sātharanli ithumna gown kazik singkho. Pangshap khamiwui atamna arui. Chiwuivang eina ithum family, ordained minister family li rākazangwui ringkaphā eina ngasoda arui pung hili ithumna ngavaida khaleiya kazika gown hi sangmira. Leikashibing, arui sari ngavāmi kahaiya Doctor Daimi Arukuili, aja pung eina thuilaga, kachar athar khamatheng otsin singkhavai, church li, church kānshoklaga, association li, association kānshoklaga, convention li, MBC li, convention kānshoklaga, council, CBCNEI wui, kala chi kānshoklaga, Asia Pacific Baptist Federation, Asia li khaleiya Baptist Federation li, chi kānvālaga, Baptist World Alliance, okathuili leida khaleiya Baptist family katongali otram ngathāpai khavai da association recognize sāmi kahai certificate eina ngasoda, arui pung eina thāda, Varewui rao hili tharkhamatheng otsin singpaira kaji pangshap mida, Avāva Vare, Anaomayara Vare, Manglā Katharawui raowui ming singda, Daimi Arukuili ordain sāmihaira, arui pung eina ali Reverend Daimi da hora. Ntongā ringphāsa. Leikashibing, aram ayarli shoklaga ithum alin samphangrumra. Kha rimeithuida ithum ordained family li rākazangwui welcome sākakhui hi ishi sākhuihaora. Chieina, Ojā Dai, Reverend Daimi Arukui, kala ali ngaranda apreiva anina leida khaleibingli samphangmilu, ithumna ningli welcome sākhuiga. Nawui haisākhala? Haisākhala cho. Cho, welcome sākhuiga. Laga, dadi hina pa house ne. Ma. China pa house ne. Tai chili vālu. Pāng kaphā ngai kaphā paidala. Yarui, yarui aja, yo, confuse sāda pai de. Ishi associate pastor, chi mau rang da. Ishi associate pastor, ngarumwui choir member ho. First in pamlei ho. Chieina awui permission khuilaga ishi aja ordination committee convener. Ishiwui pastor la sāsā, Reverend John Aripam sākahai ho. Temporary ne. Ordination committee chairman pāhaira, associate pastor city pamda leitum. No shai pai sile ta tungwui ni chi chi pamda pāhaira. Ordination committee chairman na kasāda Reverend Taimiya Rukuili, Reverend Doctor Taimiya Rukuili, ordination committee vāshingli welcome sāda lei, kala aja ordained minister akha Phungyo Baptist Church li ngarum kasangai ram soda Phungyo Baptist Church lila, ipao salam mida lei. Ara choir wui eina ithum special number ngamara, chi kumshida church wui eina chi kachithei leikha, atam khuimihaolu, chi kumshida Reverend Doctor Taimiyana atam khuimilaga phone ana thumjaranu. O temple Israel, upon his faithful mercy, and all that he has done. For who can match his kindness, and who can count his works? Oh, let our praise continue till evening draws a close. It is good to lift the name of the Lord our God. It's right to give him thanks and praise. For his heart is overflowing with love for us, and his mercy we can never contain. It is good to lift the name of the Lord our God. It is right to give him thanks and praise. For his heart is overflowing with love for us, and his mercy we can never contain. Glory, honor, grace, and power to our Savior, Jesus, worthy of all praise. Glory, honor, wisdom, power, and strength to our Savior, Jesus, worthy of all praise. Glory, honor, wisdom, power, and strength to our Savior, Jesus, worthy of all praise. It is good to lift the name of the Lord our God. It is right to give him thanks and praise. For his heart is overflowing with love for us, and his mercy we can never contain. It is good to lift the name of the Lord our God. It is right to give him thanks and praise. For his heart is overflowing with love for us, and his mercy we can never contain. It is right to give him thanks and praise. It is right to give him thanks and praise. Khare sāda, i kala ishi pāva Ronnie, Vareli ningshimihai, zimiksho hithākha, Varena zathum kakharing kathar kharing, amei na khangdalei ji, Varena zathum kakharing kathar kharing, rāsa zimiksho khuirā chipā, Vareli ningshimihai ko. I Vareli ningshina, ningshi kharing soda, ningshi kharing, Phungyo Baptist Church li, mika, ningai akha. Iwui doctoral studies atamli, tomngai leo leo, seihāmang maningla, stipend laga, i doctoral studies sangkhui. Aja zimiksho, ordain sāda candidate ni, gani church wui kathānabingna, iwui aming mi kathān sāra, mathānthuk mikahai, mathānthuk candidate sāda tamsangmi, horsangmi, shitsangda, hikathā sālāk kahai atamli, hikathā sālāk kahai occasion li ningkhavai hāngmi, hikathā sokhami atamli khuikhavai hāngmi, chiwui vang Phungyo Baptist Church li ningshina ko kaji hi hāngngaidalei ko. Atam kachida, katom theileo eina, seihā sāngaileo eina, generous sālāk eina, pheikar kakhui ngasā, ithumli kakhui sākahaila, chungmeida khuikhavai kakhui sākhuno kaji hila hāngsāhai. Aja church yaokahoma sāda, ithumna leisālāk eina ojā phongwui, ojāna, unceasing support milaga pheikar kakhui aja hi, ordination li local church eina close affiliation leilaga pheikar kakhui sāda wuida, hila zingkum kathum process kala mi every now and then phone sārāmi, Phone sārāmi, message sārāmi, atai sākhuisei, book sāhaosei da, leishilāk eina katongi. Aja pheikar kathā kākhuida lei. Ojā kaina ani chiya, samphang chida positive sālāk eina encourage sāmilaga, church li kazui kazuida, ini da pheikar kākhui sāhaira. Samphang chida positive sālāk eina, ringphālāk eina samphangmilaga, so full of energy, pheikar kākhui sāhaira. Chiwui vang ningshi. Iwui alungli church kathāna sāda leibing, iwui aming ikha sāda sāda, ishi associate pastor, church secretary, church wui deacon, deaconess ni candidate sākahai vang, consider sākahai vang ningshiko. Aja church member kachungkha rākada lei, rākatomikida, hithāda aming mikasā atam sāra, thāda ningkhamaong leirāra. Ordain sākahai vang, candidate sāngasakahai vang, church member bingli, Phungyo Baptist Church wui church member bingli ningshinalu ko kaji hāngngai. Aja ajawui program hi, if it is special, Phungyowui church member na thāda special sāngasakda lei kaji da hāngsangngai haowa. Hiwui alungli church na leishilāk eina ordained minister akha sāda pheikar kākhui ngasaka kaji alungli church na, church association, Tangkhul Baptist Churches Association li misanglaga, Ojā Mathotbingna thānlaga, church council kala ordination committee, ishi Ojā M Solomon na chairman sālaga athumna ili ordain sākahai vang consider sālaga khamong shomiya. Aja thāda process sālaga, athumna guide sākashap eina, sākapai eina guide sāmilaga, pheikar rākakhuida lei. Thāda karkhui hi PBCA li, PBCA wui kathāna ordained minister bingli ningshinara ko kaji hāngngai. Ishi bapli hi doctor study sāda lei, hi hānghaowa. Arui doctor study sā hi women department na 3 years doctor studies wui sponsorship mi. Hi women department na, PBCA wui women department na sponsor sālaga ini hi zingkum kathum, no worries, no financial constraint, ringphālāk eina lairik tamrāda. Chiwui vang ningshiko kaji da hāngsangngai haowa. Chieina soda aja zimiksho, apam katātā eina pastor, pastor apri, church wui khararnao sāda khalei deacon bing, or deaconess, church wui eina represent sāmilaga, atam khuishoklaga, pheisā shoklaga, gari thaolaga, chotda eina mathotda 8:30 sāhaokida, mathotda mathotda program hi miss sāhaowa. Nathumna atam amang chigatmilaga program rāzangkhami vang ningshinara ko kaji hāngngai. Mina phaikalāk eina ningshisangna. Kha Vareli leishihaokida, kala Vareli sheba sāvei da, ningda Vareli katommingai reo reo, katom khamida leishisangna. Nathumna rāzangkhami vang ningshinara ko kaji hāngngai. Hi ningshi khami soda, ithumli aja alungli background li in the front, or sāmilaga ot mangā hongshung sakta. This program is possible by different people. Ot katonga rānu rānva sāmilaga ot mangā khuida. Atam chili ishi church secretary na ili phone sāra, text sāra, thāda thāda, koi thāda, koi thāda, update sāmishokna, ojāna update sāmang maningla. Chiwui alungli media team na, amga kha, chi, choir members, leishilāk eina avungarā zangda, Naoshaowui school kasāda, avungarā vārābingna choir pamida, associate pastor na thānlaga, alungli pamlaga, laa rāsāmida lei, oh, lung ho, nyang ko ringphāna ho, kaji hi, nathumna ringphāmida lei hi, aja, nathumna pamina special sāmi sāmi lei. Naoshaowui si, masi kasā pamina, nathumna leishilāk eina rāpammilaga laa thānmida lei hi, ini yang yang na thānmida leishinai da. Hi aja special nathumna sāngasakda lei ko kaji hāngngai. Youth members bingna alungli yong yong, athumli yong yong, sāmida ngachonmida chiwui vang ningshi, aram ashok hospitality na, motor shok eina rāzanglaga pungshapli, thāi kharda motor shok rālaga chara sāmi kahaina, chara manglo khuisang pamda hospitality team li, ningshinai kaji hāngngai. The last but not least, adon eina miwon behalf eina, niwui family members, ava avā, ani awo, chinao ngarā, arāzā, maknao, chinao, shangnao, masotnao shimkhur. Nathumna rāzangkhami vang ningshira ko, church member rāzangkhami vang ningshira ko. Just because you turn up, nathum rākhami vang eina program hi rummeida khalei, rāzangkhami vang ningshira. Nathum rāzang khami ya che, tongkha program li participate sākhamiranu, thangkhamiranu, rāzangkhamiranu, nathum sangkhami vang eina chi program hi fulfill kasāna, otherwise, choro eina program hi kupsanghaora. Ningshinaira, chi hāngngai, ringmansanghaira, i preiva nathum rāzangkhami vang. Ningshira ko chi hāngngai. Hi ningshi khami eina soda, nathumli beng sārarra. Kha akha khani, dongkhami seihā sākhami ningshi himang hāngra. Acknowledge sāmingai. Arui nathumna katongmi ga pheikar rākhui ngasak kahai vang, khare sāda Phungyo Baptist Church pastor, ojā na mahāli rāyangmira, ningshi pālana, teokha mang kha na ningshira, chi hāngngai. Nana, Chieina, ishi associate pastor se, ngavang kathā lei, teokha mang lei, ishi yaowui masāda associate pastor na ningshingaira. Ishi Church Association wui. Sorry, na chithāhaina, forgive me. Church Secretary, Deacon, Deaconess, Phungyo Baptist Church li ningshingaira, nana, Church Secretary na kathā. Church, Tangkhul Baptist Churches Association Executive Secretary sāda khalei, Ordination Committee member, aja Administrator sāda khalei, Doctor, Reverend Doctor Machotmi Mashalina, ningshi, anteo. Aja presiding officer sāmida khalei, kala chairman of ordination committee sāmida khalei, Reverend Jonah M Solo. Mangari kharā mira. Ordination Committee kachamabingli ningshi pāngranu teongaidalei, aming katonga vaoshokmihaosa yang. Reverend Soprang Machiri, Reverend Mayon Singh Moinao, Reverend Soprang Reithura Rui. Reverend Ayo, also Finance Secretary. Reverend Theophilus Zimik, Mission Secretary, Ordination Committee wui member la sādalei. Okay. Reverend Doctor Themshang, also Education Secretary sādalei. Former Education Secretary ara. Sorry, Obed. Reverend Aso Khariwo. Reverend Arthur Khamrang and Reverend W Konghar. Ithumwui EBCA wui secretary sāmida khalei, former eina present lida, ningshi pāngrāmingaidalei, Women Secretary, Youth Secretary, kala Education Secretary. Khanganingkā mihaonira youth na ngarānmihaora. Ishi mangāli pamkahai youth bingna khangarānmihaora. Ningshi. Ishi Women wui Secretary makāli khala yang? Okay. All right. Aja apam kathāva eina sacrifice sāmilaga rāzangda khalei ordained ministers, Reverend bing, kala aring yurmi zatdalei kha associate pastor binglila ningshi pāngrān teokha mingaidalei, nathumwui pamda khalei pam eina khanganing minira ishi youth pastor na Reverend katongkha azingli pamda khaleila leisākha khanganing minira, ningshi pāngna mingaida lei. Associate Pastor. Ojā khanganing mihaolu. Mai khanganing mihaolu. Cho. Cho. Nathum katongkhali ningshinaire. Prohowui phākazat hili kazip kahai kajibali welcome sādalei. Ithum kachivana mapung phāmeida phazā thikhuikhavai Paulna kapikahai chithi, 1 Corinthians chapter 11, verses 23 to 26 hi pāngarumsa. Kaja ina nathumli tamkachithei chi Prohowui eina samkaphangna. Proho Jishuli yorzā thang ngayā, ana khamui khuida Vareli ningshimihailaga serkhaida hānga, iwui phasā hi nathumwui vangna. Hi ili phaningungkhavai sālu. Chithāda sāda phazā kupkahaiwui thili tengkotla khuida hānga, tengkot hi iwui asheeli khalei kathara tuingashitna. Nathumna hi mang kachida ili phaningungkhavai sālu. Hiwui kakhalatva nathumna khamui shaida, kala tengkot hi hiwui eina mangda, Prohona marāranglakha eina tangda awui kathi shāki kasāna. Baptist wui ngashanli Prohowui phākazat hi Jishuna ithumwui vang krushli thimikahai hi phaningungkhavaina. Krush tungli morei kaphingbingwui vang thimikahaiwui vang, thimikahaiwui manga eina ali shitkasangbing kathiwui eina kankhuimira, kala kharing mirin kathara kaho hila samphangra. Hithāda phazā khangarum eina Jishuna krushli ringngalaga chotkahai, kala leikashiwui manga eina awui mirin chikatmikahai hila phaningungkhavai ngasālāka. Aja zimiksho ithumna Prohowui phākazat ngarumkhavai kasā hi eina, ana sāmikahai phaningungkhaung eina ngasoda ithumwui mirinlila Vareli hamsangluishitkhavai kasāsei da welcome sāngailei. Chithāda sāda Jishuna Bible li hāngkahai thāda, i marāranglakha eina tangda ana a marārang eina da sāmikahai chi, thangthangwui mirin kharing kharakli shāki sālaga, ringshap khavai seihā sak eina Vareli pokhui khavai atamla ngasāsa da hāngngai. Baptist wui theikakhuili, Prohowui phākazā thi, Jishuli khuisang kahai, kala ali shitsangda rihik kahai member kachivana hi ngarumpaiya. In other words, all baptized believers can participate in the Lord's Supper. Khamui hi shāpai khavai, Proho Jishuli yorzā thang ngayā, ana khamui chi khuida, Vareli ningkashi mihailaga serkhaida hānga. Iwui phasā hi nathumwui vangna, hi ili phaningung khavai sālu. Seihā sāsa. Ashee hiwui vang seihā sāsa, wuklungli kapeolaga. Krushli thikhamiya Khrista, ithumwui moreiwui vang nana krushli thiwui kahai chi, ithum avali kaphaningung ngasaklāklu cho. Kala khamui akha hi shaikharum eina, ithum akha eina akha shitkasang akhali ngarum ngasakmilāklu. Jishuwui mingli. Amen. chikathāli chithākahai leiakha pāngkhangmi nina. Pianist. Okay, pianist hi chithākahai leikhala. Ithumna wuklungli seihā sāda, ithum shitkasang akhawui khamui shaingarumsa. Chithāda sāda phazā kupkahaiwui thili, tengkot hi khuida hānga. Tengkot hi iwui ashitli khalei kathara tuingashitna. Nathumna hi mangkachida ili phaningung khavai sālu, seihā sāsa. Tākhangwui manga eina ithumli mirin kathar samphang ngasak haira. Ithumna athei rui hi ashiwui amayuk sāda mangkhangarum eina nawui leikashi kala tuingashit chi ithumwui mirin avavali phaningungmi ngasak eina soda sotmira tāshungmira. Amen. Amen. Kachikathā, chithākahai leiakha, pāng kakhang lina. Ithum shitkasang akhawui alungli athei tui hi mangarumsa. Ajawui program hi kupkhavai, choir na thānmilaga KKL number 371 hi yarui katongana nganingkāda sāngarumsa. Khangachān seihā kala benediction sāsa. Ithumli khangkachidang yur khamiya Varivara, nana ithumli hikathā khamathā atam khami eina ngasoda, nawui leikashi phaningunglui khamiwui vang, phaningungluishit ngasakching kachi vang, hikathā atam khami vang Vare nali ningkashi kala masotmida lei. Nana ithumwui vang program li zangmida, tacham taram eina kup khangasakwui vang nali ningshina kho. Aja zimiksho sākahai saikora hi nana ningyāng khaung, nana ningyāng khaung eina ngasoda pokahai sākahai kachiva hi nana kupsangmilākra. Ara ithumna apam hi eina kashok eina ngasoda, Jishu Khristawui lukhamashan, Varivarawui leikashi, kala Manglā Katharawui ngayur khami ithum saikorali tāshung leimichingranu. Amen.